Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Dizi TV obwensu uomogusi nigo bono ya nikirunde kerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asike kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Muligireria bwe television ya Dizi TV nigo tokuiraniria ngambiye muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubuli yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesimi yao enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamang'anamaya ya Dizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omuligereria bwe television ya Dizi TV nigo tokuiraniria ngambiye muno asoko genderera guturigireria na